Dan yang demikian itu, atra lah nyan, atra nyan, tapeudeuh bak gob, tapeutunjok bak gob bahwa lôn ipujoe lé gob, nyang meunan. Yang demikian itu kembali kepada kemegahan yang dicela. Ka pasti. Kan ingin megah nyan. Hai watée lôn kan meunyoe ngon kée jih kok galak. Nyan kan ngat megah geutanyoe. Tujuan jih kan ngat megah, ngat jituri, ngat viral. Yang kemegahan dicela oleh syarak akan dia. Nyang kali geupeugah likot cara peuubat untuk bék beumegah. Kiban cara? Kiban cara? Kiban cara? Geu-YouTube. Watée ka ipeuék lé gob. Kong, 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 bék YouTube tatôp. Gob ibuka, tanyoe tatôp. Tanyoe balek. Gob itôp tu tabuka. Tapeudeuh rot. Nyan salah saboh jih lawan daripada bék meugah. Ka meunan likot, nyan ubat, ubat, ubat. Meunyoe ka meugah kok bahaya. Hai, kon bahaya setiap ureuëng nyang ka terkenal kon. Mesti meunyoe na ta ingin lam até geutanyoe beumeugah, nyan ka bahaya. Ya kan? Beungéh keu gob laju watée hana iboh yum. Nyan meunan kan? Lam até teuh, beuiboh yum kée, lam até teuh beuyum kée, beuyum kée. Hana iboh yum, icah teuh. Hana. Nyan bukan? Pek lé nyan bukan? Ya. Hana iboh yum, cit hana peureulée yum bak kah. Meunan. Lam até teuh beda kengkun. Paké teuh, meusti tanyoe ni ka tapeubuet beugok, ka tapeubuet beugok, tapeubuet. Hana boh yum, hana boh yum keutan. Lôn kon karena kah kupeugok buet nyoe, karena Allah. Amban. Kon peureulée ngon iteupeue kée nyan phon nyan nyang geurak kée. Nyang meunyoe tan kée geurak phon nyan pane na bui teukupang nyan. Bahasa iblis. Yaitu memutuskan tamak. Amban. Nyan takeubah likot, kupeugah lom. Tapeuputoh sifeuet tamak. Tamak keupeue? Kepada manusia. Jumoh. Jih beusajan kée, jih beusajan kée, jih beusajan kée. Sajan teungku jih bék, bék keunoe nyang keunyan. Kon hanjeuet, nyan bék salah. Kon hanjeuet dipulang keu keudè, kon igobnyan bék na heuet beukeunoe mandum. Nyan sajan lôn peugah Aceh ngon mangampo. Indonesia, jangan ke sana ke sini. Kai, keunoe keudeh ke sana ke sini. Apa dia tu? Keunoe keudeh teungoh peuet geuterjemah. Jam berapa sampai? Ke sana ke sini setengah 4. Makanya, nyoe dah peugah bahasa Aceh aju Teungku Erwin, ka mangat. Ngon mangat muphom. Ilôn mangat lôn peugah. Awak simak bak online hana muphom, keutian keuhinan beuet teuma. Ka meunan Teungku Nanda, cuma kureueng follower droeneuh sagai kan. Ikai ka nyan kumita. Hanjeuet. Meurumpok tu. Hana meurumpok. Mita aju lah, tapi bukan. Keumpat lé. Hana. Cara peuubat geutanyoe ngat bék meugah. Lam até bunoe kana tanyoe bui turi gob, bui teupeue, bui teukeuna. Cara ubat jih kiban? Kana nyang sifeuet memutuskan tamak kepada manusia. Tamak kan beu geutanyoe mandum. Nyan tapeuputoh. Nyan keuh nyang ubat. Kon hanjeuet ureuëng keunoe mandum jeuet, lam até teuh bék meunan-meunan. Nyan kalau ulang-ulang muphom, ha? Nyang keudua, jangan menuntut kemegahan dan kepujian daripada manusia. Nyan cara peuputoh. Geupeugah inoe jangan menuntut, kon jangan meurumpok. Kok payah taterjemah. Meunyoe meurumpok kan bertemu. Ha, salah muphom jua. Kon hanjeuet tueng keumeugahan, bék taniet lam até beumeugah. Ha, itu mah, eh? Empat bahasa kita. Dan jangan menuntut, menuntut kan cari. Até geutanyoe bék cari keumeugahan. Kon hanjeuet teurimong watée meugah. Ha, nyoe kon beda. Na barang meurumpok ngon taseutôt, na barang meurumpok hana seutôt, troh keudroe, nyan jeuet tueng. Kan meunan? Beda kan? Mandua meurumpok, tapi saboh model meurumpok geutuntut, geucari, ngat meugah, ngat meugah, ngat meugah. Like, share, subscribe. Jinoe hana geuyue keu nyan, hana geuyue dan hana geutam, tapi ji-like, ji-subscribe. Ah, nyan jeuet tueng, jeuet tueng, beda kan? Nyoe ka meunan tapeugah haba, itu muphom lé. Enteuk beuneuh peugah hanjeuet meugah nyan droeneuh peue hana meugah lam masa Batam ka ituri droeneuh. Kan ka meunan wah. Bék na lam até kée beu ituri masa Batam, tapi ka ituri anugeurah Allah. Hati-hati nyan, meubarang meurumpok ngon tan taseutôt pih mantong bahaya lé meurumpok. Ujub ureueng nyoe. Ha, yo teuh cit. Bahaya teuh cit kan? Gak taduek saboh sagoe. Seumeubeuet, seumeubeuet teuh. Iya teuh cit. Pujian. Kon bèk jipujoe, bèk neuharab pujoe, ipujoe bèk neutulak. Ah, bahasa nyang mangat. Tapi hati-hati, lheueh teurimong pujoe. Kok gak akan, "Eh, bèk, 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 bèk tulak." Kan ada ureueng meunan kiban cit, bèk taharab, maté pujoe, tatulak. Awak droeneuh kok bèk, bèk, bèk peugah, bèk peugah, bèk peugah. Kan mungkin tak pernah bi. Watèe peugah, watèe bersyukur geutanyoe. Ha, bersyukur. Ha, watèe geupeugah lé agama kon meunan, meunoe. Nyan agama. Agama meunan. Watèe keunoe bèk meunoe, bèk meunoe. Kiban cit meunoe. Nyan agama. Kon tanyoe. Tanyoe bèk, bèk kiban cit, pokok jih bèk. Nyan kan tanyoe. Kon meunan? Nyan agama. Kiban cit, hanya saja, hanya saja. Nyang leubeh gèt latèe teuh. Tatuntut martabat dan kemegahan dan kepujian bak Allah Taala. Keudeh keuserangan. Nyan hana boh. Nyoe nyang keudua ilèe. Ha, enteuk na tingkat nyang manyang lom. Nyang keudeh, keupeue kapeubuet meunan? Ngat martabat tinggi lôn uroe akhirat. Keupeue kapeubuet meunan? Ngat meugah lôn watèe lam syeuruga. Keupeue meunan? Ngat geupujoe lôn lé Allah. Nyan jeuet. Nyang geuyue mita.